Lahenlo yo, abo osomar di, bus pen pasoner lo, anke pasoner aphi nelitum receive dunlo yo. Kardom, welcome back to my YouTube channel mate Facebook a-page along seme anuttin aphan me kurvang thulo di puthot. Pini abangke isi ti neli keklem asai nanglitum aphan me asapso nangkethan nangpachini ingtung di. Athe nelitum, ilitum di, penang an atum, ovimi atum di, keklem kedam ason son kave pen chenglok kethekthe ason do. Lapen te kopisi keklem si nanglitum tangka chepalong thek nangji ma pu lahai lo di. Te non atum ke jasemet atum ke government job aphansi mangvetpo, kemang aningkan dopikpo, longle rek tiktik lo. Laso kelongle asek nanglitum kopisi keklemsi ipu ipi ipu pen tangka chohang jokloji aphan ilitum kopisi bor-i pen kopisi keklem pensi tangka kevangji ma pu lahai lo chethan nang. Nelitum neli mena jongjong di, neli hem anung along isi farmhouse di, asoso ason lo, kim lo, kim tang-et pen nelitum vo tame order lo, order-et pen nangle-et lo. Nangle-et pen ko-ansi tangka di estimate kedam ma, ko-ansi tangka nanglitum investment nang ma, lahai chethan chingki nang. Nanglitum jongsi lapuson ahem di, nanglitum asoso ason kim pulo tangte, estimate damji labangke around 10,000 plus lo di, pi apot ma pulo tangte jo lahai asar nung ta nang mati di, anke lahai pen pen ta asapso nangpo, lowest budget lo starting nanglitum like 15,000 bak thik nangpo di, hem aphan lok. Pi apot ma pulo tangte kepaklem kedam aphan tame nanglitum along cherap dun atum aphan tame tangka pi nangkok di, hajira kachongdat anam di. Halaso kachongdat anam pen pi pulo tangte nanglitum 1 week, 1 and half week ke nangpo mesen ason ahem kekim aphan di. Lapen te nanglitum aber ke di, aber ke-un pulo tangte ting si ene ke lapuson asonsi nanglitum ene ke dip nangji mati lapuson ta chok hedi yo. Lason pen athak abangke lapuson net, green net si hing nangpo. Tomon vangplot, arni ta vangplot, nangthurplot ason hedi. Lapen te anghap abangke lalo, anke anghap adung abangke lapuson si isi blockage isi bikok lo. Lapen te avu abangke yo, lahai lo avu abangke di, example, lahai lo vo osomar atum di, anke vo osomar aphan pipi lo pining pulo tangte lalo a-an pining, a-an abangke lahenlo yo. A-an abangke lalo, anke alang abangke, lang abangke lapuson si pi yo. Di, lason dip chekpo, kup chekpo, anke lapuson si lang tame vangpon bompo amena si. Lapen te lapu, ene odun nang he. Lapu lo lang lo, anke labangke a-an lo. Lapuson lo an pi nangpo, a-an ke lahenlo, pi ta pi phu ta longle, anke alang pi lo, alang pen mix pulo tangte ORS mate lapuson noklang tame pime. Lalo lapen te vitamin lahai, a medicine lahai do, lahai ta pining. Lapen te apor pen apor langdun, langdun chari bom ning, yo lalo. Labangke mo avu abang non a-age dobom lo, thechelo pulo tangte hedi. Lasi pi nangpo non abangke osomar lang mati, lasi zero pensi start lo di. Lahai ke lalo asoso di, mini feeding pulo lahan ke lalo. Lapen hadak abangke volok alo kethelo hadak abangke. Kechet hadak abangke. Lason along ke hala dak abangke vokak di, vokak lahai lo. Lasi nanglitum lapuson avarsai keklemji aphan bor-i tha, therak ri de neng di. Non malom ke ajara business tame aso pu kalilo, aso pensi cheng nangpo. La non malom thekpon long ta hai meni non. Plang vungvung di. Keplang atum ta kecheng keduk, keduk pensi latum ta kechepangcheng lo. Zero pensi starting lo. Non memen theklok poleng si, oh, plang olo atum ke thang klemkle pin pen pusi puji meni. Sitame latum ta isi zero pensi struggling lo. Ko-an aningkan pen 10, 15, 20, 30 years struggler, mane struggle er pisi non abangke latum ta masapso cholong junlong lo di. Tension abang masapso jum char ason lo. Lasi nanglitum tame lapuson avarsai keklemji aphan bor-i noi di. Non neli tame lapuson si klem pon bomlo. Lapen te neli kulat tame do, ladak den arong along di. Lapen te ladet laso business pen det le laphan si isi kemangver ning pu ta kalilo. Kaprek kaprek tame mangdun tha, un pulo tangte di tangka abangke longsung pik an di. Neli tame tangka longsung o. Bonsitame neli lapuson kaprek kaprek asai kachongdat di. Nane suri isi asai, nane pharo pho, nane 1500, 1500, 2000. Mate dorde pu family pen hangdet di, neli punu. Mate neli pu jolop atum aphan suri isi suri hini ason nangcherapdun noi pulo nangcherapdunlo. Anke overall lapuson neli along nangcherapdun abangke neli ni Kungri Teronpi pu, alangli di Amtereng nat asor. Alangli si neliphan penang nangcherapdunlo. business line tame nangthan nangparedunlo dei. Lahai lo lapente ani mir tame nangrapdunlo. Jo lasonlo, lasi cherap seroi abang kenangsot dei. Lasi let's see, like upcoming days kopi tong a-result nangklang pon dei. Mesen nangthek pulo tangte nanglitum aphan tame abi isi update nangpipo. Lasi lahai lo, klem me nanglitum tame therak ri. Lapente madu aphan tame chokha dunri dei. Family aphan ta lo mate jirpo jirpi aphan tame un pute emena si charjap nang. Bang aphan chohang jokplot abangsi klem nang pi apot ma pute non adin akai ke cherap seroi abang ave. Family angbong kechelang selet kachiputot atsi kejut-ilo, kechesorsar, nangkechelang un-e dei, success theklonglote jealous. Hem tebok het het atum ta chesorsar pra, jo lapusonsi chetheklonglo, mate kephusi ke-onglo. Lasi nanglitum tame klemnoi dei, non ove kimi atum jongsi labangso video lang pulo tangte nanglitum labangso video through pen neliphan jongjong nang-arju tame konat pensi vo order ma, amonit genuine ma, konat pen lo, kopi osomar si pangreng, kopisi nang ma. Lahai nanglitum neliphan arju tame Facebook along nang text tame. Nanglitum tame klempo pusi ning chethelo. Lahelo, isi awareness lo dei lahai tame, mane non atum ke depression si damjui tik, tangka maha kave pen. Lasi mena ta bor-i unlo, ne tame jo la-an dei, kebor-i ke dei, lasi nanglitum tame hem lapu ini dore nangnelo. Klemnoi pini pina ke. Nang-arjunoi, dorde puphe cherap nang dei, kadokave tame un-an ke labangso video share ponnoi. Chorolo. Lapen dei, I love you dot dad. Dei, ne kachinghon nang nelipo, nelipei, ne family atum aphan choro parpiklo. Cherap seroi aphan dei. To cherap seroi aphan. Thank you, bye bye, love you all. Ahem abangke lahem lo jo. Dei, farm, my little farmhouse. Isi hem susu lo. Ladak si nelitum, neli tame vo pangrenglo. Lalo. Net dei, green net lapusonsi hinglo, lapen dei entry abang lalo. Ladak isi blockage dolo. Mo vo thechetlo, te luphunji aphan anke pakat keji aphan dei. Lalo sapsuk the-o, he, pati tangthe mati dei, the-o puson de ingjir plot he. Laphan abangke mo kapreklo, isi pene po manage po. Lapen dei, lahai lo longhong lahai ason son dolo, bi thong, vokak dei. Lasi business dei lahai ahin pen tame klem nang. Nanglitum ladak pen tame chingthur thek. Dei penang atum mathaji. Ale ave lahai. Tangka waste chot, time waste chot, energy waste chot. Athe penang atum ke ajar ason le klem nang pute me tangka long vuk vuk nang aphansi ke-em. Bonsitame nanglitum zero pen starting noi. Monthly 2000 puno, 3000 puno, la-an le long tame satisfied nangpo dei. Non nang adin akai ke tangka long sungpik. Lalo lapen neli si pipo si prek thak ma pute singjam. Kepasi, amatsi neli si prek daklo. Junu dak tahai mene dei. Lasi lalo jo. Nanglitum tame klem oi. All the best.